Şampiyona Futbolê ya Herêma Cezîrê bi serkeftina Yaneya Esayîşê bi dawî bû. Doh maça futbolê li Herêma Cezîrê di navbera Yaneya Serdem û Yaneya Esayîşê de li qada Yargeha Şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Maç bi amadebûna girseya gel, Yekîtiya Werzîşê û Rêveberiya Ciwan û Werzîşê Birêve çû. Maç bi serkeftina Yaneya Esayîşê bi dawî bû. Piştî bidawîkirina maçê Yaneya Esayîşê hate xelatkirin û tê de Kopaya Şampiyonê bi dest xist. Lîstikvanên Yaneya Esayîşê bi van gotinan kêfxweşiya xwe anîn ziman. Teban ev salek em ji vê barê re hazir dikin. Em pir teabîn, me pir kadrê baş anîn, me pir labê baş anîn. Pir me jêr hazirî kirin, tefasîlê biçûçik, tefasîlê mezin. Me pir ji vê barê hazir kir. Em pê dofiqîn, tiştê me xwest me giyandê. Ez vê بطولة دياري حمون دام يا صايشة كم يسر حاجزة عنا الرئيس عنا بطولات عنا الرئيس عنا بطولات. على راسي حمو. حمون دامين اسايشه يسر حاجزة حمون دامين اسايشه يسر حاجزة از بي بطولة دياري واتكم. تعبا من عرضنا نقص تعبا صاكي صاخ بجهد إداريا كادري فني وكادري إداري وجهد قيادة ما يصايش كسكي ما تقصير نكر لعيب كامل رحق بون دلق بون قش برام من العبده الحمد لله قيت عالم كفاندن إلو نتجاك باش ماني بطولة صند طبعا بطولة قلقي غالي صرت ليمة اف صال ام جهدي خوتكن خويت عالم دوجه مدقر إيصال الحمد لله دوجه مدبو تشكرات لعيبة كشاتكم يك بيك اندامي اصايشي سي حزار اندام ايجو مربون جدل وما تشجعادن تشكرات كشاتكم.